Meeqqat 22 misileraatsitut Danmarkimut 1951-imi aallartinneqarnikuunerat pillugu utoqqatserfigineqassanngitsut ministeriunerup oqariartuutaa nunatta politikeriinit naammaginartinneqanngilaq. Suliamillu misissuisitsilerneq utoqqatsernissamut kinguarsaataasutut nalilerneqarpoq. Qulaajaanerat assigiinngitsorpassuit ingerlanneqareernikuugaluarput, taamaammat taamatut soorlulusooq sivitsorsaqqillugu aaqqiineqaannarnera uggornarpoq. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunarput nunatut aatsitassarsiorfittut pilerinannginnerpaatut inissinnissaminut qanilliartuinnarpoq. Nuna tamalaat akornanni aatsitassarsiornissamut aningaasaliisartunit nunarput aningaasaliiffigissallugu pilerigineqarunnariartorluni. Tamanna Canadami Fraser Institutimeersut ukiumoortumik misissuereerlutik nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaasoq sapaatip akunnerata siuliani saqqummiupparput. Ataguli kisitsisit takulaariartigit. 2013-imi nunat 112 nalunaarsorneqarmata nunatsinni aatsitassanut pilersaarutit aningaasaliiffigissallugit pilerigineqarnerpaat akornanni normut 7-itut inissisimagaluarpoq. 2018-imilu nunat tamalaat 83-iusut akornanni normu 63-itut inissisimalersimalluni. Tassa ukiut arfinillit ingerlanerinnaani nunatta aatsitassarsiorfittut aningaasaliiffigineqarnissaata pilerigineqarnera appariaateqarujussuarsimavoq. Nunatsinni aatsitassanut suliniutit Namminersorlutik Oqartussani kigaappallaamik suliarineqartarnerat aningaasaliisartut tunuarsimarnerulersimaneranut Sulisitsisuni aatsitassanut ataatsimiititaliami siulittaasumiit pissutaasorineqarpoq. Assigiiaartorujussuarmik isummersorput, pingaartumillu allaffissornikkut sullissinerup naammaginannginnera tikkuartorneqartarluni. Taamaammat qularutissaanngitsumik nunatta nunanut allanut naleqqiullugu inissisimanerata ajorseriarsimanera pisimavoq. Taamaammat nuna tamalaat akornanni aatsitassarsiorfinnut aningaasaliisartut nunatsinnut soqutiginninnerat uterteqqinneqassappat suliat sukkanerusumik ingerlanneqartariaqartut Sulisitsisuni aatsitassanut ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqarpoq. Aningaasarsiornikkut qaffassaanissaq aammalu suliffinni pilersitsinissaq siunertaqatigiiffigigaanni taava suleqatigiinnerussoqartariaqartoq aammalu allaffissornikkut sukkanerusumik suleriartoqartariaqarluni aalajangigassaq eqqarsaatigalugit. Inatsisartunut inuussutissarsiornermut aatsitassanullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Simon Simonsen Qaqortumiittoq ualimut attaveqarfigaarput. Nuna tamalaat akornanni aatsitassarsiornermut aningaasaliisartunit nunarput aningaasaliiffigissallugu pilerigineqarunnariartornera qanoq isumaqarfiginera aperiganni ima akivoq. Ja, tassa soorunami ajuusaarnarpoq taamatut inissisimalersimaneq maannakkut. Taama assut eqqarsajallannarpoq soorunami qinikkatut sulisuulluni pingaartorujussuuvoq tamatsinnut. Nunatta ingammik aatsitassarsiornermi siunissami aamma inuussutissarsiuteqarluni ingerlanissaata pimoorutivillugu anguniarneqarnerani taamaammat uggornarpoq taamatut inissiisoqarsimaneq. Kisianni tassa soorunami nalilersuinerpassuit paasitinneqarnerput malillugu assigiinngitsut ingerlasarput. Aammalu tassani uani nalilersuinermi ingerlanneqarsimasumi assigiinngitsorpassuit nalilersuinermi aamma atorneqarsimapput akileraarutinnut tunngasut allanullu. Taamaalilluni taamatut inissisimalersimaneq tassa taamatut isikkoqarluni maannakkumut. Nunatsinni aatsitassarsiornermi suliniutinik aallartisaaniarneq arriippallaarlunilu pisariuallaartoq aatsitassarsioqatigiiffiit ilaatigut taama isornartorsiuteqarput. Tamanna aaqqiiviginiarlugu siulittaasutut qanoq iliorniarpit? Ja, tassa piffissami qanitsimi ataatsimiititaliaq aggersassamaarpara tassanilu qularnanngilaq ataatsimiititaliaminngaanniit Naalakkersuisunut apeqquteqaatissanik suliaqarnissarput taanna ilimagineqarsinnaasooq. Tassami paaserusunnarpoq ilumut taamatut aatsitassarsiorniat aamma assigiinngiiaanik piumasaqaatinik nutaanillu allanngorartunik piumasaqaatinik apuussiffigineqartarsimanerat ilumut aamma taanna piviusuunersoq. Tamakku tassa paaserusunnarput tamatsinninngaanniit aamma ataatsimiititaliami ilaasortat qularutiginngilara uanga aamma taanna paaserusussagaa taamaammat naatsorsuutigilluinnarpara uani piffissami qaninnermi ataatsimiinnissatsinnut aggersaanissara. Taava Kalaallit Nunaat aatsitassarsiorfittut pilerinarsaarneqassappat naalakkersuinikkut qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq nunatta pitsaasumik avammut nittarsaatuarnissaa aamma inatsisit tunngaviusut maleqqissaarlugit nunatsinni sulisoqarnera, taakkulu inatsisit nunani avannarlerni uagutsitut ingerlalluartutut taaneqarsinnaasunit assingusut atorlugit maani nunatsinni inatsiseqarpugut. Aammalu pingaaruteqarpoq inatsisartoqarnikkut qinigaqarnikkullu sulineq tutsuiginartoq tatiginarluinnaqqissaartorlu nunatsinni atuuttoq taanna erseqqissartuassallugu, taamaalilluta nunatut kajumernartutut taamatut aatsitassarsiornianinngaanniit nalilerneqartuartarnissarput taanna soorunami pinngitsoorneqarsinnaanngimmat aamma kissaatiginaqimmat. Umiarsuaq immap naqqatigut kabelimik iluarsaassisussaq nunatsinnukaleruttorpoq. Taamaalilluni Sisimiuniit avannamut Upernavik ilanngullugu sukkanerusumik internetteqaqqilernissaa qanilliartorpoq. Canadamiut umiarsuaat Horizon Enabler Marine Trafficip nittartagaa naapertorlugu marsip aallaqqaataani Canadamiit avalappoq. Nuummullu marsip arfernganni tikissangatinneqarluni. Kalaallit Danmarkimi ilinniagaqartut kattuffiat Avalak Naalakkersuisuniit sipaarniarfigineqarpoq. Aningaasaliissutit ukiumut 404.000 koruunioriarlutik maanna 200.000 koruuninngortinneqarput. Naalakkersuisullu aningaasaliissutinik affaannanngortitsinerat Avalaap tupigusuutigaa. Aningaasat kalaallinut Danmarkimi ilinniartunut aaqqissuussanut assigiinngitsunut soorlu sammisaqaqatigiinnermut atorneqartarput. Ilinniartullu akissaatikinnerusut eqqorneqassasut Avalaap siulittaasuata Hans Peter Mønstedip oqaatigaa. Aaqqissuussanik anginernik aaqqissuussigaangatta ilinniartut namminneq akiliisilernissaat kingunerissavaa, Hans Peter Mønsted oqarpoq. Meeqqat 22 misileraatitut Danmarkimut 1951-imi aallartinneqarnikuunerat pillugu utoqqatserfigineqassanngitsut ministeriunerup oqariartuutaa Partii Naleqqamiit, Siumumiit kiisalu Inuit Ataqatigiinniit naammaginartinneqanngilaq. Taamatuttaaq suliamik misissuititsilerneq utoqqatsernissamut kinguarsaataasutut nalilerneqarpoq. Uku meeqqat 22 umiarsuarmut Diskomut ilaallutik 1951-imi nunarput qimallugu ilaquttaminnut attaveerutsinneqarput. Naalagaaffimmit utoqqatserfiginiarneqannginnerat partiinit iluarineqanngilaq. Isumaqaraluarama maannakkut piaartumik taakku arfiniliinnanngortut 22 ilaat taakku sinnerlugit ilaqutaalu pitsaasuussagaluartut utoqqatserfigineqarpat. Ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami siulittaasup Siumumeersup Laura Tanaip utoqqatsertoqarniannginnera tupigusuutigaa. Siullermik tassa tupigusuutigisorujussuuara utoqqatsiorumannginnera. Imatut eqqarsarlugu taamanikkut pisut nammineq peqataaffigisimanngimmagu utoqqatserumanngitsut. Inuit Ataqatigiinneersoq Stine Egedep ministeriunerup utoqqatsertoqarnissaanik itigartitsissuteqarnera uggoraa. Uggorivara. Asiliinaanngitsoq taamatut suliamik ingerlasoqarpoq massakkut. Aamma ataasiaannanngilagut uaguunaanngitsoq aamma partiit allat, inuit allat utoqqatsernissamik oqariartuuteqarneq taanna saqqummertarpoq. Jeg synes, det vi skylder. Ministeriunerup utoqqatserusunnginnera apeqqummik pilersitsisoq Atassut isumaqarpoq. Lars Løkke aalajangersimaginik utoqqatsertoqassanngitsoq tusaarusunnarsivoq. Nå, ajunngitsuleersimagamikkua immaqa utoqqatsertariaqanngitsoq. Kinaluunniit ajunngitsuliaminut utoqqatsissaqanngilaq. Illuatungaaniilli utoqqatsertoqarnissaannik kissaateqartoqarmat qulaajaasoqarnissaa pisariaqartoq Atassummeersoq isumaqarpoq. Akornanni aporaatsinnaanerit soorunami pilersinnaapput. Kisianni isumaqarpunga tamakkua pitinnianngikkaanni qulaajaasoqartariaqartoq. Misileraasoqarsimanera pillugu qulaajaasoqarnissaa kinguarsaataaginnartoq Partii Naleqqamit isumaqarput. Qulaajaanera assigiinngitsorpassuit ingerlanneqareernikuugaluarput, taamaammat taamatut soorlulusooq sivitsorsaqqillugu aaqqiineqaannarnera uggornarpoq. Ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami siulittaasup Siumumeersup Laura Tanaip misissuisoqalernera qujaruppaa. Ukiorpassuit matuma siornatigut tamakku qulaarlugit naammassineqareertussaagaluartut isigisakka isumaqarpunga kinguarsarneqaqqittariaqanngitsut. Immaqa saammarsaataasinnaavoq. Taama misissuisitsinerup kingorna qanoq inerniliisoqarnissaa paaseriarlugu suliaq ingerlateqqissavarput. Uniinnarnavianngilagut. Taavalu allarluinnarmut aningaasanik pinerluttuliornikkut pissarsiarineqartunik toqqorterisarneq akiorniarlugu Folketingimi inatsisissatut siunnersuut nunatsinni aamma atuutilissaaq. Aningaasanik pinerluttuliornikkut pissarsiarineqartunik toqqorterisarneq naalagaaffeqatigiit iluanni ajornarnerusariaqarpoq. Inatsisissatut siunnersuutip Folketingimi oqaluuserineqartoq taama siunertaqarpoq. Inatsit atuutilerpat aningaasanik nuussinermi erseqqissumik nassuiarneqassaaq kina nassiussisuunersoq, kinalu tigusisuussanersoq. Taamaaliornikkut aningaasat malittarineqarsinnaanngortillugit. Inatsit siunnersuutigineqartoq akuerineqassappat nunatsinni Savalimmiunilu atuuttunngortinneqassaaq Folketingimi amerlanerussuteqartunik aamma nunatta ilaasortaatitaaniit Savalimmiuniillu taperserneqarmat. Nunarput Savalimmiullu EU-miit nunatut allatut ullumikkut isigineqarput. Nuna taakku assersuutigalugu Danmarkip aningaasatigut pinerluttuliornermut malittarisassiaata assinginik peqannginnerat pissutigalugu. I denne sag har der været en bred enighed om lovforslaget. Matumani suliami inatsisissatut siunnersuut amerlanerussuteqartuniit taperserneqarpoq. Allatummi pisoqanngippat matumanilu inatsit atuuttussanngortinngikkutsigu nunatsinni Danmarkimut illuanullu aningaasanik nuussinissaq inerteqqutaalissammat. Taamatullu pisoqannginnissaa tamatta soqutigivarput. Siunnersuutillu suliarineqarnera aamma isornartorsiorneqarpoq. Inatsisissatummi siunnersuutip Folketingimi saqqummiunneqarnissaa sioqqullugu Lagtingimi Inatsisartunilu oqaluuserineqanngilaq. Inatsisissatut siunnersuut nunatsinni ulluni 14-ini tusarniutigineqarpoq. Naalakkersuisulli Grønlandsbanken BankNordicilu tusarniummut akissuteqarsimanngillat. Danskillu inuussutissarsiornermut ministeriata Rasmus Jarlovip inatsisissatut siunnersuutip tuaviuunneqarnera nassuerutigaa. Vi har haft lidt travlt med at få det på plads. Ilumoorpoq inissinniarnera nukingiutigisimagatsigu. Taamaaliorpugut Danmarkip Kalaallit Nunaata Savalimmiullu akornanni aammalu EU-p sinnerani aningaasanik nuussisinnaajunnaariataassagaluarutta annertuumik ajornartorsiortoqalissammat. Inatsisissatut siunnersuut Folketingimi marsip 26-ani pingajussaanerneqassaaq. Ilulissani rajaleriffik marsimi sivikitsumik matoqqagallartussanngorpoq. Taama Royal Greenland nittartakkamini allappoq. Rajaleriffimmi marsip 14-ianiit marsip 24-ata tungaanut matoqqatitsigallarniarneq atortorissaarutinik aserfallaatsaaliuisoqarnissaanik pissuteqartoq Royal Greenland ilisimatitsivoq. Taamaalilluni sapaatip akunnera 12-imi tunisineq tunisassiornerlu unitsikkallarneqassapput. Taarsiullugulu rajaleriffimmi sulisut 35-usut amerlanerpaartaat matoqqatitsigallarnermi pikkorissartinneqassasut Royal Greenlandimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Sulisut ilaat aserfallatsaaliinermik suliaqartinneqarniartut. Ilulissaniit USA-mi pisunut saassaagut. USA-mi maani Alabamami kaavittuliortut arlallit sapaatip akunneri aseruatitereerujussuarput. Inuit ikinnerpaamik 22 toqupput, 40-niillu ikinnerunngitsut ikiligaanertik pissutigalugu napparsimmavimmut unitsinneqartariaqarsimallutik. Lee Countymi angerlarsimaffinni aseruatitersimasuni ajunaarsimasunik ajoqusersimasunillu suli ujaasisoqartoq Reuters allappoq. Avannaata Qimussersua Qasigiannguani marsip 30-ani ingerlanneqalerpat Qeqertarsuarmiut aallartitassaqanngillat. Qimmip kalaallit qimmerinngisaatut pasineqartup DNA-vanik misissuineq suli naammassineqanngimmat. Pissutigalugu aatsaat aprilip aallaqqaataani paasissutissanik pisussaavugut DNA-misissuinermut tunngatillugu. Qimmeq projekti ataatsimeeqatiginikuugatsigu taakkulu misissuisuininngaanniit taama nassuiaanneqarpugut aatsaat aprilip aallaqqaataani paasissutissanik pisoqarsinnaasoq taavalu suli aamma kingusinneruartarsinnaasoq. Sammisamiiginnassaagut. Avannaata Qimussersuanut anguniunnerit siulliit Sisimiuni aamma Kangaatsiap anguniuffiani arfininngormat ingerlanneqarput. Sisimiuniillu uku tallimat angupput. Kangaatsiap anguniuffiini anguniunnermi Niaqornaarsummiunnaat uku angupput. Kangaatsiallu anguniuffiannit anguttoq siulleq Aputsiaq Jeremiassen 15-iinnarnik ukioqartoq maluginiagassaavoq. Avannaata Qimussersuanut anguniunnerit kingulliit sumiffinni allani arfininngorpat ingerlanneqassapput. Ilaatigut Ilulissani. Tassanilu maluginiagassaavoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaq Villy Siegstad ukiut 45-ssaanni sukkanniunnermi peqataasussaq ilaassammat. Kisianni aamma Qasigiannguani immikkut allamik maluginiassaqarpoq. Tassalu ukiuni kingullerni sukkanniuttarnerni arnartatuaasartoq. Massakkut arfininngorpat Qasigiannguani anguniutissuugut nalunaaqutaq ulloqeqqanut qimussit 15-it, tassani arnartaassuungasik qimmit soorlu atortussaavakka angutigissaq marluk taava sinneriarnat 27 kilometeritut allaqqavoq anguniuffissaq. Massakkullu Qasigiannguani najugaqarallarpunga maaniittussaanerit pissutigalugit. Arctic Sportsimik nunatsinni pissartanngorniunnerit Qaqortumi arfininngormat naammassineqarput, Qaqortumilu aputeqarpallaannginnerata kingunerisaanik unamminerit ilaat taamaatiinnarneqartariaqarsimasut Arctic Sports Greenlandip siulittaasuata Bolatta Stenskovip oqaatigaa. Naak silami unamminissaagaluit tamarmik taamaatiinnarneqaraluartut tamakkiisumik isigalugu pissartanngorniunnerit iluatsilluartutut Arctic Sports Greenlandip siulittaasuanit nalilerneqarpoq. Timersortartut 136 peqataapput, nunaqarfimmeersullu amerlasuut Arctic Sports Greenlandimi pissartanngorniunnernut ukioq manna peqataanerat siulittaasup nuannaarutigaa. Nuannivipput aamma nuannequtigivaa nunaqarfimmiorpassuit peqataagami unammeqataallutik aamma nunaqarfiit nutaat aallarterlunga unamminerat tassaniittugut aamma piareersarluarsimanerat aallaavigalugit unammisuit taakku ingerlalluartukuluupput, assut alutornarput. Unammiuaarnerallu Issittormiut Arctic Winter Gamesimi unammiuaartarnerannut piareersaatitut aamma taaneqarsinnaasut Bolatta Stenskovip oqaatigaa. Arctic Winter Gamesertoqarnissaanullu piukkunnaatillit aamma unammiuaartoqarnerani maluginiarneqarput. Unammersornerup siunertaata ilagivaa kikkut piukkunnaatillit aamma kattuffimminngaanniit sungiusaasuunerit peqatigalugit aamma alariaserneqarami. Taavalu aappaagumut Arctic Winter Gamesimi peqataanissatsinni aamma taanna aqqutit ilagivaat. Nunatsinni Arctic Sportsimi pissartanngorniunnerit tulliani Ilulissani aappaagu ingerlanneqassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiuussutigisinnaassagut, pisarneq malillugu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, nutaarsiassaatigullu allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnassiorluarisi.